Lah batahun-tahun wak batapak di gua, mampalajari ilmu hipnotis. Iyo. Tu ndak ka mungkin wak batapak san taruih, ah? Ndak ka mungkin. Den lah fasih, lah panuah ilmu den sado nan den miliki di badan den kini. Jadi, makasuik den kamari, wak praktek leh. Wak praktek leh. Cari mangsa leh. Cari mangsa. Sado nan ado warga di siko tu mangsa. Iyo, wilayah-wilayah siko. Iyo. Wak. Kini wak harus kayo dek. Iyo tu, kok ndak tu percuma batapa-batapa lamo-lamo. Jadi den dapek ilham salamo den batapa tu mah. Tibo-tibo sadang den batapa tu. Iyo. Jatuah iko ka. Iko ka den. Tu ndak ilham namo den tu. Tu ah. Kebetulan sen lah. Iyo kan dari langik tibo eh. Den batapa tu tibo, ha. Weh, den lansuang den caliak kan. Weh, ko ado giok Cino macam mah. Ilham deh tu. Tu ah. Tu punyo den lah. Tapi wak balenggek batapa sinan bawah, den di ateh tajatuah iko. Tu ah ko ndak bagi nagiang ka den. Cek den ko ilham tu den pacik san iko. Untuak mahipnotis. Ndak ilham. Kini wak cari mangsa deh. Iyo. Urang kan rami siko. Iyo. Awak kan ilmu cantiak lansuang lalok ko alun dapek awak deh. Alun dapek. Iyo kan kok dapek, lansuang lalok urang kan. Pakai iko awaknyo. Iyo. Tu awak geko-geko ni muko urang beko tu payah nampak awak dek urang beko. Iyo. Bacaro awak mapan beko. Hei! Hei! Ni, jan paratian iko leh, ko ilmu bayo dalam ko. Jan paratian iko leh. Yo, jan ka den bapraktek kan. Kekuan sana. Ayo, itu nah. Ha, iko, iko ado nampak urang beko, bacaro ampuan eh. Yo, suruah lah. Suruah bacaro manyuruah. Ndak sorang manggikuan, sorang mancaliak-caliak urang mah. Jadi. Bah. Deh. Itulah, nak. Yo. Jadi kok ado urang den tingga lari se lai. Den kini lah nampak mangsa den. Ma leh? Kan gak nonong bantuak den. Iyo, mamanong yang nampak den. Kosong, bodoh. Iyo. Bisa sabanta untuak dihipnotis den. Deh. Lah. Tapi raso den pitih ndak banyak deh tu. Ha? Ndak banyak pitih deh tu. Barado sen wak ambiak. Deh. Kini tu barado sen leh. Deh, deh, deh. Den nunggu ang siko. Ha? Den nunggu ang siko. Tunggu siko. Iko ndak, Bok? Dah. Yap. Buruak mano ah bikin? Ndak ado bikin-bikin ah. Tu dari ma dah tadi kah? Dari rumah deh, nyo. Dari rumah. Oh, dari rumah tu manga dah mari? Lah, ado duduak-duduak sayang. Duduak-duduak sajo mandeko. Iyo. Ang jamang deh kah? Nah, ado dah, lah jak dari rumah lah tadi. Oh, dari rumah. Mantau-mantau kamari. Lah, ado ambo kopi. Ha? Kopi tampek urang kadai tu, bali kopi siko, siko mah ado kopi. Den biso den bao kopi kalau pai main-main mari, memang lupo den bao kopi ang. Manga ang malasak sang jak tadi mah. Ndak ado den malasak deh. Ko gaya den se mandeko-mandeko ya ga mancaliak-caliak nak. Runtang-runtang sang nampak den. Nah, ni. Buek iyo-iyo ang lah. Ndak ado den buek iyo-iyo dah. Bagai sia nan karajo mah. Ndak ado den, ko ndak takantuak-kantuak ya ga. Iyo manga ang, ang gasiang-gasiang talingo den, ang ah. Ndak ado den mangasiang-gasiang dah. Hei, ang malasak sen ang ah. Eh, kopi ndak lah tabau. Abih dah kantuak dah. Abih. Ah, kacak kantuak den, tapi den baru juo lalok lu, baru ka iduik den lu mah. Ang bagai-bagai sen ang. Eh, jak den ka rumah den, den japuik kopi den ciek lu, ang. Hah? Buek kopi den. Den lupo den buek kopi den, bisuak kamari minum kopi den ah. Yo? Iyo. Kan di siko, nanti di siko deh. Eh? Butuh. Hah? Tok lah nak mio-mio takalok. Butuh yang kiro. Yang biaso urang buto tu mampan itu nah. Sasang ayun-ayun san. Dak ado den sasang, den baco mantra dek den nah. Kalok eh. Siap lah liek den apo lah. Tantu tu mako caliak mato urang dulu, ang caliak mato e lu. Baru ang notis-notis e. Tu ah. Tu. Tu ah. Tu lai agak bodoh bantuak satiok nampak den tu ah. Ah, caliak den siko. Deh. Hah, haraka tu lah mulak taruih sumur kuliah deh. Sino pado hujan lagi ni, apo tu, dak jadi awak setoran ni. Baru kito karejo isa awak jadi. Baa apo caro awak mau ka bank? Pak. Eh, iyo. Ado anak di sabalah. Iyo, Pak. Ka pai ka ma, Pak? Iko mau setoran ka bank, ari hujan pulo ni, ah. Oh, pitih. Iyo, pitih, iyo. Ka pai ka bank, Pak? Iyo, ka pai bank. Oh. 23 juta awak mau setoran. Dalam tas ko? Iyo, dalam tas ko. Ka pai ka ma anak apak ni? Ado biaso nongkrong. Oh. Nongkrong awak siko, Pak. Oh, anak urang siko? Iyo, Pak, urang siko. Oh, urang siko. Oh, di kampuang siko. Iyo, cuma lamo marantau, Pak. Lah jarang, Pak, nampak siko urang. Bapak kan Mandailing Natal kampuang Bapak? Iyo, iyo, Pak. Cuma Bapak lamo di Dharmasraya, lamo juo Bapak. Di sini. Dharmasraya? Dharmasraya, Bapak. Si John itu, Pak? Si John anak siapa itu si John? Ah, awak ndak tahu, Pak. Cuman awak namo sajo tahu, apak ndak tahu, Pak. Sia anak apak. Si John. Apo pulo ni goyang-goyang apo ni? Hah? Iko, Pak. Cubo Pak caliak bana. Ha. Nampak ndak? Ndak nampak. Seperti jam gadang nampak dek Bapak. Iko apo, Pak? Luku awak baru. Cubo Pak caliak bana lu, Pak. Luku baru? Iyo, ha. Ha, nampak, Pak? Ha. Ndak apo-apo, nampak biaso-biaso, biaso sajo nampak dek aku. Dari amas apo itu? Awak diajak maota babalik-balik. Inyo lalok inyo. Anak kuciang aia anak. Pak. Anak, Pak. Iyo, kok urang ndak tantu. Lalok sajo inyo di sampiang awak itu. Oh. Bapak mau ka bank, mau setoran. Oh, lalok. 23 juta. Iyo, itu lalok inyo. Bialah, latih mungkin. Oh, gitu. Latih ka sawah, karajo. Dari mano awak? Awak dari apo? Dari rumah. Oh, dari rumah. Lai dari rumah, yo. Pengen main kamari. Kiro kok anak tadi. Oh, indak. Oh. Urang tuo sajo indak kenal aku. Sim talang tang tang tang, sim talang tang tang tang, sim talang tang tang. Apo pulo yang dibaca ini? Indak, nyanyi awak, Pak. Apo yang ado di bawah? Lah jaleh awak master hipnotis. Awak pulo nyo hipnotis. Sumber Riau Jambi awak ni mah. Awak kan lah turun gunuang mah, Dok, ah. Iyo. Lah batahun-tahun awak batapa mampalajari ilmu hipnotis. Iyo. Lah macan. Iyo. Wajar aja. Iyo. Hah? Lah batahun-tahun awak batapa di gunuang. Iyo. Mampalajari ilmu hipnotis apo. Iyo. Iyo. Nah. Wak praktek. Cari mangsa ni. Cari mangsa. Sado nan ado warga di siko tu mangsa. Iyo, wilayah-wilayah siko. Iyo. Wak. Kini wak harus kayo dek. Iyo tu, kok ndak tu percuma batapa-batapa lamo-lamo. Den dapek ilham katiko sadang batapa tu mah. Alah ko, ilham lah je. Alah, ilham lah. Den dapek ilham katiko batapa di gua tu. Ah, deh. Katiko den sadang badeko. Iyo. Jatuah iko kan di muko den. Ha? Ndak, Ilham tu dah. Ndak, sambarang baco itu. Itu sambarang baco itu. Ah, itu masalah awak. Aduh. Ilham namo nyo. Tu ah. Kebetulan sajo nah. Yo kan, dari langik tibo eh. Den batapua tu tibo, ha, ha. Weh, den lansuang den caliak kan. Weh, ko ado giok Cino itu ndak Ilham deh tu. Tu ah. Tu punyo den nah. Tiok samo lambek batapua, den gantuang. Den kan batapua di ateh. Tiok lenggek tu guak, tapi samo eh. Punyo den jatuah ka bawah. Patuiklah ilang punyo. Jadi biko, supayo jan apo, kan ilmu iko alun dapek awak lai. Lalok urang kali kan alun dapek awak itu lai. Awak pasti zaman lamo mah. Iyo. Pergi-pergi kon urang, tu lalok kan. Lalok. Kan itu. Iyo. Jan sampai salah-salah mantra. Iyo. Nah. Jadi, memang harus hati-hati, wak. Memang harus hati-hati. Karena kalau awak gitu kan di muko umum kan nampak ado urang. Nampak ado urang. Ah, tu curiga urang. Curiga urang. Apolai oyang-oyang susu caliak mato. Aku lah cari. Lalok gitu. Manga malasak sajak tadi. Ndak ado den malasak lah. Ko gaya den se mende-mende ko ya, mancaliak-caliak nak. Runtang-runtang sang nampak den. Buek iyo-iyo lah. Ndak ado den buek iyo-iyo dah. Kasihan telingo den, Mai. Iyo. Hah? Ndak. Ndak. Bapak kan Mandailing Natal kampung Bapak. Iya, iya, Pak. Cuma Bapak lama di Dharmasraya, lama juga Bapak. Di sini. Dharmasraya? Dharmasraya, Bapak Si John itu, Pak? Si John anak. Bilo kami notis. Oh. Lamo udah lama asal. Sudah ko notis lah. Sadang bapikia tu notis. Ya, ya, ya. Iko apo, Pak? Luku awak baru? Cubo Pak caliak bana lu, Pak. Luku baru? Ya, ha. Ha, nampak, Pak? Ha. Ndak apo-apo, nampak biaso-biaso, biaso sajo nampak di ateh. Dari amas apo itu? Mangantuak di rumah lah. Mangantuak. Mak lah tahu kami notis, Mak. Mak lah tahu kami notis. Mak, nok dulu, ya, Mak, nok dulu, Mak, caliak.